tau hite. Pakai Pathen, na mi ngailutna kidang tah nei chansah uva, vannoi leiset a michonse ho huhhing dinga Pakai Jesu Christa mihing tahsa ahung penna, hichu mu ding le ve dingin nangin mite ho nana pui a, kelngoi ching ho jong phatthei nana boh a, chubana Pakai, suhlanga miching ho jong nangin nahin pui a, mihem jouse Bethlehem chanin gache ute tia nangma chibai ahin boh nauva patna, keimau cheh in jong Pakai, nakoma hunga tahsa lhagaova nang kahin ngailut uva, Jesu Christa pen champha, pen nikho kamanna te ho a kona nang kahin nai cheh cheh theina diuva, na thuhing hi kabonchauva dinga phatthei neiboh peh dingin, huhhingpu Pakai Jesu Christa minin kataona ahi. Amen. Matthew bung 2na chang 1 a patna 10 chan. Juda gama Herod lengpa lal laiyin Bethlehem khopia Jesu ahung pengin, nisoh lama ahsi umdol hethem miho Jerusalem khopia ahungun, Judate chunga lengchang dia hung peng naosen chu hoiya um tam? Ama pen jeh a nisoh lama ahsi hung kilah kamu uva, naosen chu chibai boh dinga hung kahiuve, tin aseiye. Athudoh u ajah phat un, Herod lengpa ti, Jerusalem mite ti alung jing lheh tauve. Hijeh chun Herod in thempu pipu ho le mipi lah a danthu lekhathem ho akoukhom loiyin, Messiah chu hoiya hung peng ding ham, tin adonge. Amahon Judea gamsung Bethlehem khopia peng ding ahi. Ajeh chu themgaopan hiti hin asune: Vo Judea gama Bethlehem, Juda vaipote lah a iti nama jongle aneopen nahipoi. Nanga kona kamite Israel lamkai ding khat hung pengdoh ding ahi, ati, atiuve. Chuphat in Herod chun ahsi umdol hethem miho chu atumin akimupin, itih phat tah a ahsi hung kilah chu aphot chen tai. Chujouvin amaho chu Bethlehem lama asolin, cheuvin lang naosen chu phatechan gaholdoh un. Kei jong kache a, chibai kagaboh nadingin namudoh tengule neihung seipeh tauvin, tin athu lhah e. Lengpa thusei jah phat un akipatdoh pai un ahin, muhpeh sao nisoh lama ahsi chu amasang uva achepeh in naosen umna chung aphah phat in akingai. Ahsi amudoh kit phat un akipah behseh jeng un. Nisoh lama miching ho Bethlehem a Jesu Christa penna amun ve dingin ahung kalson uvin. Hiche ngaito ahile, Pakai Jesu Christa hung pen hi vannoiya ahsi lam them ho in jong hetna giltah ana nei uva, hichan geiya hung kalson a ahiuve. Vana pat a Jesu kingailhom tah a leiset a ahung a, Pathen in vantil ho mangcha a Mary, Joseph le adang dang ho koma vannoi huhhingpu hung peng ding ahi ti ana seipeh in. Hitobanga thil ana lhung ho chu atahtah in alhung ngei nai ti a miten ahetdoh theina dinga niso lama ahsi lam hetthemna nei ho ahung kalson uvin, hiche leng penna kidang tah ahsi amu chu ahin jui uvin ahung kalson uvin ahi. Hiche lai chun Gentile te hi Pathen in ahoupina hi kidang tah ahi. Leiset a mihem tamtah ten Paul le Peter ho thusei a kona chidang jatdang Gentile hi Christian a hung ihiuve ti hi hatah in ana sei in. Ahin giltah a ikhot ding ahile Pakai Jesu Christa Bethlehem a ahung pen a chu niso lama ahsi lam hethem ho, chidang jatdang Gentile ho ahung uvin, Pakai Jesu Christa chibai boh dinga hung kalson a ahitauve. Hallelujah. Jesu Christa vannoi a ahung pen a hi Israel, Judea gam a ana peng ta jongle namtin mi jouse a dinga hung ahi jeh a niso lama ahsi lam hetthemna nei ho ahung kalson uve tia Bible Pathen thun eihil banga hi kicheh tah a imu ahin, Pakai Jesu Christa ahung pen a chu niso lama kona ahsi them ho ahung kalson uva, amaho chidang jatdang te hon jong Jesu Christa ahung na chu amit toh a ahung mu ahi. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen la. Ahsi vah thupi tah. Hiche hi Pathen in athilsem kidang tah asuhlatna ahi. Hiche athilsem jouse lah a tua amudoh ahsi hi achom deh in, Juda te Messiah penna ding hetsahna ahi. Hiche a chu thilsem a pat a jong Pathen in Jesu Christa ahung pen ding hi ana suhlatna, hiche hoa kona chu ana gon ahi. Pathen hi athutep a jou ngailou, dihtah tah a tong jing ahin, leiset mihem hon athupeh idit lou phat u jongle thilsem dang ho mangcha a Pathen in hiche atohgon ho jouse subulhing dinga hi leiset a athilsem ho ahung jat ji ana hi. Hiche lamkai vah ahsi chu Jesu koma nisona lama miching ho ahin puiyin, amahon jong acheuvin, hichun kipah tah in Juda te leng Messiah penna lam jona ahung kalson lai uvin, niso lama ahsi them hon bolkhel lentah anei tauvin. Tunia igel diuva deium tah Pathen in ahsi a kona Pathen in apeh Juda leng Messiah peng ahi ti achom dia hettheina ana mu jing lai uvin, chuin aga kalson uva Jerusalem a aga che lai uvin, dohlou ding leng Herod aga dongkha tauvin. Hiche tobanga dohlou ding Herod adohkhah jeh uvin, amaho a dinga kichat umtah phalou tah ahung sohdoh jon ahi. Hijeh chun nang le kei jong Pathen in eipuina, eilamkaina hi ihet u ngai ahi. Ijeh inem itile, mihem chu themna chihna nei jongleng, nang le kei lhagao a ilamjotnauva hi lhagao mi, Pathen ngailu ho, Bible Pathen thu dei ho hi idoh diu ahi. Leiset a politician inom ahile leiset a miching ho doh ding ahi. Adang dang ajat jat aumin. Scientist ho chu scientist lama alunglut uvin. Hijongle tuni hin tahsan cha, hiche Pathen lekhabu theng Bible ana simte in Pathen a huhhingna dihtah nei lhagao mi ho hi, ilhagao hinkhouva hoitah a iche theinau idoh louva, doh lou ding idoh khah phat uva ahile, eiho jong iboi diu ahi. Hichea ahsi lang a themna nei ho, ahsi aumchan jenga jong hiche hitobang ahi tia ana seidoh thei hon, Messiah huhhingpu hung peng chu ahet uva ahsi khat ahin jui uva, ajui jing lai uva chu amahon noilanga leng ho ahin vet phat uva chu leng Herod kom agatun, agadoh khah phat uva chu boina lentah hung pengdoh ahi. Hijeh chun nang le kei in jong lhagao hinkhoa hi doh ding koi ham? I pastor, i hou lamkai, ahilou ahile Pathen ana ngailu a, Bible ana he a, lhagao mite idoh phat uva ahile lhagao lam, lamvai louva kicheh tah lam ijot thei diu ahi. Tunin nang le kei pengthah tahsan cha hijongleng, leiset nitin chonsetna gama um hijeh a, chonsetna thei lam tamtah um jeh ahi, doh ding idoh khah u a mamo in, ingaikhoh ding u ahi. Hijeh chun sohlama, nisolama ahsi them hon doh lou ding adoh khah banga boina ahung lhun bangin, igam sunga, ijat sunga, houbung sunga, i insunga jong doh lou lou ding idoh jeh uva, insung boina tamtah, houbung sung boina tamtah, nupa kah a boina tamtah, ucha kah a boina tamtah, insah inlhang kah a boina tamtah ana potdoh in. Hijeh chun tuni hin nang le kei in ipi hijongle tahsa kivaihopna, lhagao a kivaipohna, chubana ihinkhoa, insung, inchen khosah doh le jong idoh ding chu koi ham? Doh ding doh a, doh lou ding doh lou ding ahi. Hijeh a chu nang le kei hi ichih thei ding u, ihinkhouva hi phatah a hinkho iman ding u hi akhoh ahi. Chuin, hitobanga doh lou ding dong khat ta jongleu, Pathen in athutep aguilhun theina dingin, hitobanga Herod koma ahung potdoh kit in, ahsi vah chu amu kit un kipah tah in ajui kit uvin, hichun agache peh uvin, hichun Pakai Jesu Christa umna chan agaphah u ahi. Hichea chu amaho jong hichana agakalson nauva hin Pathen in aumpi a, Pakai Jesu Christa umna chan aphah tah uva, hahsatna, gentheina ijat toh jongleu, achena ding u amun atun tokah uva chu cholnga louva lamsuh lamto jong ajot diu tahsan um ahi. Hitobanga agache jing lai un Jesu umna agalhung uvin, chuin Pakai Jesu Christa agamu uvin ahi. Hallelujah. Hijeh chun tuni hin nang le kei jong Pakai Jesu Christa apeng e. Hichea chun hung uvin Christmas mang ute ikiti uva, a Christa, a Jesu Christa deilouva, a Mass, agolnop, anehkhom, alenkhop bou kipapi ihi khah nung hi kichat um tai. Houin chan igaphah jiuva, ahivanga Bethlehem a Pakai Jesu Christa aumna ilungsung uva iphah lou phat uva ahile, i Christmas man u hi lolhing jou jilou ahi. Hijeh chun nang le kei in phatah a ichih thei uva, ilamjotnau hi hoilam ivet diu ham ti hi angaikhoh tan ahi. Hebrews bung 12 chang 2na a, chule itahsan suhchamkim le lamkai pipui pen Jesu lamkat jing u hite. Aman amasanga thanopna aum jeh chun, jum le maimona nahsah louvin, thingpel geiyin athoh lhum keiyin, Pathen laltouna jet lama atou tan ahi. Athupi mama in. Hiche vannoi leiset hi vet uva ahile, ilung u ajing tan. Coronavirus jeh a Christmas, New Year iman diu ho jouse jong hin, ilung u acholdam tapon. Mi tamtah kikhop phal lou ding ahi tia, government in natna hipi len jeh a ahin phondoh jeh in, mi tamtah in golnop bol ding jong ikicha tauvin. Mi tamtah in vang bol ding ahi itiuvin. Mi 50 kal, 200 kal kikhop khom lou ding ti phat in, houbung a mi tamtah tah kaikhomna ho jong lungjing in ium gam tauvin. Hijeh chun leiset a vaihom te in thu eipeh ho ivet phat na hile, Pathen hi ihou ding bang a hou thei talou, ingaikhoh ding bang a ngaikhoh thei talou a iumnau jong tamtah aum tai. Hijongle Pathen in hitobang chan geiya ium jing lai uva jong hi, nang le kei in leiset a kivaipohna, ahilouva le ikhosahnau ache hoilou phat le jong, nang le kei in koi ham ivet ding u, itahsan nau suchamkim le lamkaipi pui pen Jesu lam kat jing u hite, tia Hebrews bung 12 chang 2 na ana sei bangin, tunin nang le kei in jong Jesu lam ikat ding u, ivet jing diu ahi. Coronavirus ive uvin lungjin aumin, leiset a kivaihomna ho, MLA ho, MDC ho, ahilouva le ajat jat politics ho iga ve uvin, USA gam a US President kilhenna ho jong iga ve uvin, mi tamtah in chutinte khatinte ti tamtah lungjin a um tan. Leiset a world superpower ana tu America gam USA election jong tuchan in ana boi jingin. Hichu hoi ve na hile, leiset vang hi anom tapoi. Phatah a, leiset a aching penpen, athem penpen iti teu jong, hiti hin aboi gam tauve. Chutobang ahi jing lai in sopite ho, nang le kei in hiche vannoi leiset hi ivet na hile, lungjin na ngen changin alo dim tan. Hitobanga aum jing lai in, nang le kei in Huhhingpu Jesu Christa, nang le kei chonsetna kona eilhatdoh dinga hung Jesu lam ikat jing uva, Jesu lam ivet jing uva ahile, Jesu Christa jal a leiset boina ho jouse chunga hi iche thei ding u lam ijot uva, Pakai Jesu Christa penna mun hi ilhun thei diu ahi. Hijeh chun ilamkaite ho ive uvin, lhasam isa uvin, i pastor te ive uvin, evangelist ho, upa ho, hou lamkai ho ive uvin, ilunglhai lounau tamtah. Phatah in kidong hen lang hile, hou lamkai ho khat le ni, i pastor ho khat le ni vet jeh a, phatah a Pathen ahou ding banga jong hou thei louva, houin kai nom lou jong mi um ahi. Kho khat na kachena in, hitobang thu kasei lai in, upa khat in, Pastor pa, houbunga lamkai ho kavet na, Pathen hou ding katia kakikhop got phat jongle, houin a um phat nule aphauvin, ahung potdoh phat nule hou lamkai ho kavet phat le katha ase jin, amaho jeh a hi tamtah vei houin jong nakai nom lou kahi, atin. Hichu kagel ahile, tunin houbung sunga jong mi tamtah in Jesu Christa Pathen lam kat jing louva, hou lamkai ho, ahilouva ahile nu le pa ho, achunga len jo ho avet jeh uva, deibang tah a Pathen hou thei lou jong ana um ta ahi. Hijeh chun tuni hin nang le kei in ivet jing ding u lamkaipi pen chu Jesu Christa ahi. Aman jong amai lama gentheina, hahsatna, Maimona, jumna atoh ding jouse ahen. Thingpel chan gei athi ding jong ahe. Hijongle amasang lama kipana in ana lamto ding ahi ti ahet jeh in, aman jong hiche jouse chu kihetmosah a, thingpel a thi chan gei a nang le kei a dinga pan alah bangin, tunin pan la thah kit utin. Niso lama ahsi them hon Leng Jesu Christa ahung pen a ahsi ahung jui bang uva hi, ahsi lam avet jing ding lai uva, Leng Herod avet jeh un boina ana toh in, hitobang tah chu nang le kei in Jesu Christa lam ve louva, hou lamkai ho, leiset nopsahna ho, ju le sa, neh le don ho ivet uva ahile, Pathen hi ihou ding bang tah uva ihou thei lou ding u ahi. Chea chu Jesu Christa lam hi ikat jing uva, chea amaho hin chinga hin puiya ahsi vah banga hi Jesu Christa Lhagao Theng ikipuisah ding u ahi. Jesu tuni hin Pathen thilsem a kona Jesu Christa hi ichan geiya phondoh a um a, suhlang a um ham iti ahi chun, Labu 19 chang 1 a pat in, vanmun jousen Pathen loupina aphongin, vantham jol hin Pathen khutsoh athilsem aseidoh e. Ani anin thu kisei chu twi kisungla abangin, ajan ajan in hetna aphongdoh jenge. Thu kisei a jong abeitan, athun jong akijat tapoi. Hitobang miho chu a-ogin ahusao jeng jong akija tapoi. Ahivangin a-ogin u chu leiset pumpia hi vah chensoh ahin, athusei u jong vannoi kolmong geiya kithechan soh ahi. Pathen in chunga nichang din ponbuh khat asonpeh e. Hiche nichang chu aji kipui nikho a ajinu umna indan ahung kondoh pa bangin avah chan thethui. Chujongle pasal hattah thanom kikhosal the a lhai tobang ahi. Ahung sodoh jong vanmong langkhat ahung kipan in ahin, vanmong langkhat ma jong kitol kimsoh beiya ahi. Nichang hitoh banga asat thei aumpoi. Pathen thilsem, lei le van asunga um jouse in jong Pathen loupina asulangin aphongdoh in ahi. Hallelujah. Pakai Jesu Christa apenna, ahsi lah a chom tah mai, Messiah huhhingpu ahung peng e ti melmu thei dinga, niso lama ahsi them hon ahung jui ho hin, Pathen thilbol loupi tah mai chu eimusah in, avelin Pathen thangvah in um hen lang. Hichana ahung kalson lai un jong kangaito in, niso lama kona ahsi ahin jui nau hin, ichan geiya lamsuh lamto a jot diu ham? Hiche laiya chu lamlen hoitah tah jong kisemdoh lou lai. Hichea chu ahsi vah amu pau chu ajui ding u. Hiche ahsi vah amu pau chu anjui jeng uva chu, lamsuh jong anjot ding u, atou jong ajot ding u, apuina lam lama ache ding u, genthei hahsatna ichana ato diu ham? Kagel in tulai khang toh akitoh poi. Huhhingpu Pakai Jesu Christa apen phat laiya chu, leiset a hi vanleng, aeroplane kiti ho jong um nailou ahi. Bus ti ho umlou lai. Gypsy kiti ho jong kisemdoh lou lai. Shaktiman kiti ho jong umlou lai. Chuche ahi jeh a chu, ichan geiya hahsa ding ham alam jot ding u chu. Lenna vanleng ahung kisemdoh ding jong hi, themgao Isai in, Isai 60 chang 4 toh chang 8na a ana seiyin. Khodah in lang nakimvel vetemin, amaho abonchan akikhom uvin, naheng uva ahung uve. Gamla tah a konin nachapate hung uvin tin, chule nachanute chu min akipom mang ding u ahi. Meilhang banga leng jen jun khu koi hiuva, vakhute banga bangkot dung uva lengdoh hiuvam? Pathen in ibonchauva dingin athu phatthei eiboh peh hen lang. Niso lama miching hungte in, itobang in ahsi lam themna nei jongleu, hichan geiya hung kalson lai uva hi vanleng jeng jong umlou, Gypsy jong um nailou ahi. Hiche niso lama miching ho akiti ho hi, mithem hon Babylon ahilouleh Palestine niso lama pat a hung kalson dingin ana gingchauvin ahi, ana tahsan uvin ahi. Hijeh chun thil umsa a pat a Pathen thu imudoh thei u chu, hitobanga thil hung lhung hoi hoitah ivet na hile, Pathen in ichan geiya apui a, athu hi ana peh ham? Bible Pathen thutah pa hi ihetdoh theina diuvin, Pathen thilsem ho jouse hi mudoh thei in ana umin, hijeh a chu lhaleh gam a, desert gam a, lamsu lamto hin jotna, Jesu Christa penna Bethlehem alhun tah uva ana cheu ahi. Hijeh chun tuni hin nang le kei in jong ngaito ute. Pakai Jesu Christa chamna leng hung peng hi akom ilhun theina diuva hi tahsa ikihambolna diu tamtah um dingin katahsan in ahi. Hiche a chu Jesu Christa penna Bethlehem ilhun theina diuvin tahsanna a ilam ijot diu ahin, hiche lam jotnauva Pathen theng, athengcha Jesu Christa kom ilhun theina diu hin nang le kei jong thenna hinkho jong iman u ngai ahi. Hijeh chun tuni hin Pathen in ahoupi ding gelkhoh lou, houin kai kai jeng jong tamtah akium ahi. Lenkhop jong khohsa lou, houin kai jong khohsa lou, Pathen in ahoupi theina ding tenga hinkho theng mang lou, kipelha lou mi tamtah aumin, tuni hin hitobang hi igelkhoh thah kit ding u hi deium ahi. Ijeh inem, hitobang miho chu Pakai penna Bethlehem lhung ngailou ding ahi. Hiche a chu hitobang hinkho chu iman lou ding. Lamsu lamto ajot bang uva hi Jesu Christa imu theina diu ahi ahile, ineh idon ho jong Jesu Christa muna dinga eidal a pan kha jongle ipai ding u ahi. Dulhe jongle ilah mang diu ahi. Hijeh a chu hitobanga niso lama ahsi themhon ajui banga hi hahsa lheh jongle Bethlehem ilhun uva Jesu Christa chu imit toh uva imu uva, kahuhhingpu ti imudoh theina diuva hi nang le kei in tahsa a thenna hinkho, lunggel a jong ijakai a panthah ilah ding u hi akhoh ahi. Hijeh chun Pathen in eipui bang banga lam ijot ding, koimacha Pathen in ju don dinga eipui ngailou ding ahi. Guval hai dinga, talapna dinga, raja hol dinga lhagao in eipui ngailou ding ahi. Hijeh chun ijakai a chingthei tah a pan ilah ding u. Hitobanga thil ahung lhun jing laiya igelkhoh diuva deium ahi. Tunin nang le kei in Hitobanga amavang ana chinga vah, ahsi vah ahin jui bang uva hi Lhagao Theng ikipuisah diu. Hiche nisolama miching ho achih theilou jeh uva, doh ding adoh lou jeh uva, Herod lunghanna ina jauvin. Matthew bung 2 chang 16 apat in, ahsi umdol hethem mihon alhimlhah ahet phat in, Herod alunghang behseh jengin mi asolin, ahsi umdol hethem miho a kona naosen pen ahetdoh phat chutoh kitoh chenin asimin, Bethlehem khopi le khovel dunga naosen pasal kum 2 a lhah noilam sese athah gamsah tai. Hichea hin Jeremiah themgao kama kiseiya, Rama khoa lhaset lunghem kah le mao ogin nasatah akijan. Rachel in achate akah kah jengin, athigam tah jeh un lhepbih jou ahitapoi kiti chu aguilhung tai. Pathen in athu phatthei eiboh peh hen lang. Ipi jeh a Leng Herod in Jesu atha got ham? Na ngaito kha uvem? Ipi jeh a Leng Herod in Jesu atha got ham? Mi tamtah kidong le, ama khel a leng hung peng ding athangthip jeh ahi, ti jong um maithei. I lunggel uva jat jat tamtah um ding na. Ipi jeh a Leng Herod in Jesu chu atha got ham? Giltah a Pathen lekhabu theng hi phatah a kisui hen lang, kikholdoh ding le ipi jeh a hiti bang ham o, ahung kipatna tah hi. Ama khel a leng a hung pang ding ahi jeh a chu amo vetda a, athangthip jeh a atha jeng got ham? Ahipoi. Hiche sanga chu athuh jo khat, athuh jo khat um nalai ahi. Nahet nom am? Phaten ngai uvin. Leng Herod hi leng a apan laitah a Jesu Christa vannoi leiset a nang le kei huhhing dinga hung ahi. Ahile itile Herod in Jesu hi avetda a atha got ham? Phatah a ikhol ahile, ama Herod le Jesu hi kimelma, melma ahiuve. Hoiya kona kivetda uva, hung kina uva, hung kitheida pan u hitam itile, anu oi sunga um lai uva patna hung kipan ahitauve. Ijeh inem itile, hiche Pakai Jesu Christa ahung pen laitah leng a ana pang Leng Herod iti pau hi Edom mite ahiuvin. Edom mi ahin, Edom mi chu koi ho ham iti ahile, Esau son, Esau thilha ahi. Esau le Jacob chu nu oi sunga um lai uva, upa hina hung kichu uva, hung kina pan lhon ahitauvin. Hichea chu Pakai Jesu Christa hung pen laitah a leng a ana pang chu Esau son, Edom mi Herod ahi jeh in, Jesu Christa Jacob son Israel, David, Judah phunga hung peng ahitan, hichea chu Herod toh Jesu Christa hi nu oi sunga pat a kidel lhon hita. Kina lhon ahitauve. Hichea chu avetda ahi. Tunia iseidoh nom pen chu, Amani kidel hen lang, kiteida hen lang, a ipi chu ana lhung ta jongle, tuni hin nang le kei tahsan chate in, hichea vah, Pakai Jesu Christa penna lama ana pui ahsi vah amu bang uva hi, nang le kei jong Lhagao Theng i kipuisah uva, Pakai Jesu Christa penna lam chu i jot ding u hi akhoh ahi. Hichun nang le kei in doh lou ding i doh kha ahi chun boina tamtah lhung thei. Insunga, ucha kah a, khosunga, houbung sunga, jat le nam kah a jong, koi hi doh ding ham, koi hi doh lou ding ti i het uva, chingthei tah a Pakai Jesu Christa apenna chan i lhun ding. Houin chan keuseh hilouva, houin a kona lenkhomna chan gei hilouva, Jesu Christa ka lungsunga hung pengthah kit in, nang ka tonsot lal dingin, ka leng, ka tonsot leng dingin tia hi panthah i lah uva, chingthei tah a Lhagao Theng puina jal a nang le kei in Pakai Jesu Christa pen champha hi kipah tah a i manto thei ding Pathen in i bonchauva dingin athu phatthei eiboh peh tahen. Taute. Ka kipah uve Pakai, na lungsetna nei chan uvin. Tunia nisoh lama ahsi them hon Leng Jesu ahung pen a, apenna mun jona, lamsuh lamto, hahsatna tamtah thoh koma ahin jot uva, amun chana agache uva amudoh bang uvin, keiho tahsan chate in jong, Pakai, ka lungsung uva hi Jesu Christa ahung pengthah a, ka tonsot leng ahi ti hi ka hetdoh uva, hiche Lhagao Theng puina a Christmas dihtah ka mandoh uva, keima lhagao a dinga huhhingna dihtah ka chanlo theina diuva, nangin kamau eipuipeh a, nei lamkai uva, nei chin dingin, ka bonchauva dingin huhhingpu Pakai Jesu Christa minin ka taovin ahi. Amen.